Ndizi TV, obwansu. Okonyora ore chingaki chinde nkogora ore endagera nonya na egari ime, kwagora endagera nonya empaara, kwagora endagera ya okoria ande onsi. Mono mono okonyora ng'a kwagorire nonya na echinchugu, kwagorire nonya na omosi, kwagorire kende okoria. Bono yatokana ng'a riria ogendete koria gose na omosi, aye ogendete kobweria omosi, naro iga iga kando, kwabweria mpaka gwakora ki? Kwamokuna. Bono akare yaikire ng'a kwabweririe omosi oria, yaikire ng'a kwamoaki naende kwamotebia sorry, kwamochafuire, mara chinchugu ngochi ngo ngo ngochisongora estyle gete, kwairurukiri kwairurukirie abanto gose na egari ime, omosi nkoria ore enchera ende yonsi, igo okonya komanya ng'a ng'a tegochiyareta picha engiya ase eng'encho ng'a onye gokogora, gora chingaki chiao naende orie chingaki chiao, ekiagera aria egari ime, gose epigipigi igoro, gose asore egekundi ki'abanto, ekiagera omosie oria akare okoyobwata, igenga gokorwana nomosie, okonyobweria, moino akwabatwomeirie, mara sijui nini, ritoke riatiokeire abande, risabo riria kwaritugutire inse aria, ngotererigwa bare, bono embwe teri gochia yagokia. Binto buna ebibate mbiri bichia biagokia ase eng'encho ng'a aye omonyene kwegokirie, lakini kwagechirie abande, ekiagera baria babwate emioyo ekogaragarigwa, naende nakwanete mara ange egento eke ng'a chinchugu, emesi, ritoke, na kende orarie egari ime, mbiri gochia biaba ense ere engiya, ekiagera mbarabwo babwate chinkoro ao ao bakogararigwa bwango. Naki ekogera bono nkoborie ng'a embwa eyio kwagorire omosinkoria ore, naende kwanyoria egari ime abwo, mara kwanyoria ase egekundi gete, kwanyora ng'a abande igo gokobatwomeria emesie eyio, chinchugu kwagorire, mara ngochisongore, echinde okweyaka, bono teri gochiareta, mara kwagorire eyogati, omwana nare kando iga iga nkomotebia ore ng'a mummy, daddy, nkoe bono igo kwagorire eyogati na eyao, omwana one ore kando iga iga, naende otagete komoa eyogati, omwana ong'eire korera ng'a mummy ninurie eyogati, nabwate besa, bono ebinto buna ebi mbirochio biagokia. Tabia teri chiagokia by the way nonya na egari ime, ande onsi asore, ekiagera buna kwagorire, omwana ororire. Buna obwate, nyare bogaragarigwe, ritoke ngotioka rire gochia iga iga, bande nkoroka bare, naki akagera nkoboria ng'a embwa eyio, etabia eyio, enara eyio, etari engiya lakini ere engiya asore kwagechire abande, ekero nkoboria ng'a ki, inee, gaki, igo mbuya? Konyora ore mara ange kwabogeria chicustomer chiao, obogendi ng'endererete abanto baria bakogendia chigari, chitaxi, noe public means, yatokana ng'a kwagendiri. Chigari amatuko amange, pikipiki amatuko amange, chicustomer nchire obwate chiri chia kawaida, yatokana ng'a aye chicustomer chiri chiao obwate, nchire ochi kera engaki, okoboria kera engaki. Yatokana ng'a kare customer eye etaiyo, kwang'eire komogamba. Mara, ehe, oria omaete tari korwa besa isaine, oria iga amanyaine na omokubwa, yatokana ng'a kare amanyaine na omokubwa, bono mori gochia, mori gochia amo. Ere namaete omokubwa, lakini aye more gochia amo. Yatong'ana chibesa akorwa nchiri chia kawaida, abande baruche igoro, ase engencho amanyete amanyanete no nomokubwa. Yatokana bono kwang'eire komogamba. Badala yokomogamba, mwatebe ng'aki nonya momanyene nomokubwa, chibesa chi'egari chiro chinkando, chibesa chi'epikipiki chiro chinkando. Bono kare yaikeire boigo, yatokana ng'a kwamogambire, igo ng'a nonya ninche nari negari eye, nonya ninche nari nepikipiki eye, igo nainche mambia noche ongambe ase eng'encho ng'a riria kwagamba oria, Na inche mambia noche ongambe ekiagera ne customer ya kera engaki. Bono ebinto ebi mbiri gochia biagokia. But mbiri gochia biagokia ase eng'encho ng'a aye omonyene ecustomer neye kera engaki. Inche noigwe kera chingaki inche mokogoti, lakini oyomo oria naera rimo kwang'eire komogambia igoro yane, ng'a mokogoti iga agocha iga iga, besa tari koreta chisaine, bono yaikera ng'a riria ndinete gose na ekerogo keria kia motwe kwang'a sambasa. Kwang'eire sambasa namentire sambasa gati aa ase eng'encho ogendererete ng'a inche omonyene tindi goakana besa chisaine. Bono enara eyio, etabia eyio, teri gochia abe endonge ase eng'encho ng'a inche ne customer yao ya kera engaki, kana aria ne kera engaki, chibesa ngokoa kera engaki. Of course, ngokwanere chinkoe chitaisaini chiri chinde, ekiagera nare omogeni, labda tomaeti rigori rie rie eruti eyio, lakini inche nechi inche ne customer ya kera rituko, yatokana ng'a kwang'eire kongamba riria rituko riria ntaiyo, ng'a nyarebe iga agocha, nini na nini, kwang'ea kong'a sambasa, mara gwantebia kora korarue oo, ecustomer ende tiga eraikaransa, inche narue oo natenena ase eng'encho chibesa ntari korwa chikorete ki chisaine, tigochiaba buya. Naki ekero nkoboria ng'a embwa eyio, enara eyio, etabia eyio ekogechia abande aye akogokia, ekegera nkoboria ng'a Inee, gaki, igo mbuya? Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?